Onu isterim. Yanımda kal. Burası senin yuvandı. Hep öyle olacak. İzin ver. Ben de bu yuvanın bir parçası olayım. Türklerle savaşımda senin yanında görmek isterim. Benim yuvam, babamın vasiyetidir komutan Vasilius. Kalede kalıp onun hatırasına sahip çıkmak isterim. Babamın da, imparatorumuzun da istediği gibi barış için elimden gelen her şeyi yaparım. Tanrı sizi korusun. Laskaris denen o caniye ne yapacağınızı bilmek isterim komutan Vasilius. Babanın istediğini yapacağım Elena. Laskaris sayesinde bu kalenin içindeki fitneyi bitireceğim. Her şeyi öğrenmek isterim komutan Vasilius. Merak etme. Her şeyi öğreneceksin. Kapı. Fitne. Sevdim bu kelimeyi. Ertuğrul gibi Aliyar'ı da öldürecek tek bir kişi var. Kim? Vural. Vural'ı infaz edilmekten nasıl kurtaracaksınız? Ben değil, sen kurtaracaksın. Hem de imparatorun mabeyincisini öldürürken seni gören Helena'nın ifadesiyle. Civardaki Türkmen obalara indirik sessiz. Herkes Çavdar obasının başına kim geçecek onu beklemekte. Netmiş. İstediğiniz bu değil miydi? Benim asıl istediğim Türkleri topraklarımızdan atmak. Petrus. Tekfur'un katilleri cezalarını buldu demiş. Meseleyi büyütme demiş. Sulhü kur demiş. Lanet olsun korkak. Elinizi görmek ister komutan Vasilius. Gelsin. Ben saklanayım. Helena'nın beni görmesi hiç iyi olmaz. Sevgili Helena. Az önce imparatorumuzdan bir mektup geldi. Beni vazifelendirmiş. Tekfur olarak. Tanrı imparatorumuzu korusun. Daima hizmetinizdeyim efendim. Civardaki Türkmen obalara indirik sessiz. Herkes Çavdar obasının başına kim geçecek onu beklemekte.